Не. Идемо пред общу. Де? Изпред общу. Вада че да нас чу. Моли? Вада че неко да нас чуе. Не. Видим една млада тамо плач. Плач? Остай без плач. Има деца сигурно. Па има. Има двое. Има двое деца. Това е най-горе, едно е диабет, едно е диабетичър и още от малена. О, в септември платени примамо. Како? Кои смо породично овде, како да платимо рачуни? Рачуни стижат. Не питају дали примамо плату или не примамо. Не знам. Нисмо паметни више што да радим. Колко години имате радно стаж? Па, од 85-те сам у прво мај. Значи, неких 34-5 години радно стаж. Пензија не може. Године. Па шта ќете? На биро, како се каже, или... Па на биро, за сад... Он је рекао да... Као да чекате фебрар. Чекамо фебрар. А он много што шта каже, од свега тога нема ништа. Истина. Бар до сад што је... Ко ќе да дойде да му ради и фебрар да зовне? Кад му дугуе 4 плати. И превоз за годину и подаде. Не знам. Да се видимо нека до нечем боље. Надајмо се. Да, и веќином се видимо само кади оваква ситуација. Е па таква ми работа и мен. И у Аха Муру, и у 1. мај. Јасте, и брзнат. Тако да. Немамо среќи со фирмама никак. Ово нисам верувал да ќе оваку брзнат. Па ево 1. мај сад тражи поново, валјда радник. Па видите му. Видите. Борба, борба. Размислите му о томе. Нема друга... Целог живота борба. Борба, целог живота борба. Целог живота нека борба. Целог живота борба. И увек радник испашт. Увек. А колко вас укупно има? Па едно мало превидимо око 90. Толко, 94 валјда. 94. И нису сви ту, има кој на болување био. Па нека смо стотинак остане.